niet meer mooi. Op die aanzoek hoor zijn stille praat. En die verwelkomst. Maar o, ellende, toen zijn kijk. Wat zijn die lampen door? Net in een stukkende schoen, een grammofoonplaat, een kous zonder olie, in een leer op bier, een verlekte achterleer, een gelapte binnenplaat. En een oude ach nee, wat sê die lamp op? Ek soek 'n ander woord. Wat sal die mense van my dink? Wat soort jy weer? Soort 'n traan loop oor haar lap van. Want het begint te reën. En dan lees hy ou lappie op die aanzoek so te bekroon. Ach, die aanzoek